Kei te marae o Ngāhina tētahi wharekai hou, nā runga anō i te pūtea i whāia e rātou i te tahua whakawhanake rohe a Shane Jones i a ia i te kāwanatanga i ngā tau tata nei. Anei rā te pūrongo a Tāne Karamaina. Te tangi o te pēre. Te rere o te karanga. Te takahi o te haka. Ahakoa te ua ki waho, ko mahana katoa ki roto i tō rātou whare kai hou. Kai te mahana te wairua, kai te harikoa te ngākau. Kua tutuki te kaupapa i moemoeāhia e te hapū, 4 tau ki muri. Heoi, I tata hinga te kaupapa i te whakakahoretanga o te uru taumatua o Tūhoe ki ngā tono PGF o ngā marae o Tūhoe. Tēnei kaupapa e pahuri nei 10 tau ki muri, nē, tīmatahia au to ēnei, tēnei kaupapa atu ki te whakapai, te whakaoti tō tātou wharenui, otirā tō tātou whare mate te paipai. Anei, ko tēnei te waihana tuatoru, nē. Nō Ngāti Tawhaki te whiwhi i te Tahua Pūtea PGF, inā te mahi hoki a ngā āheinga whakangungu. Tuatahi kai te mihi atu ki ngā, ki ngā tari o te Kāwana i tukuna mai wēnei pūtea hei whakatuwhera i tō tāua marae. Ko ngā here i roto he māmā noa iho. Nē, kotahi te karanga, ka te hapū hei tautoko i a koutou, ā, mā mātou koutou hei tautoko atu. Ana i tutuki tērā. Wētahi o nā kaimahi me kī pēnei ai i riro atu nei i a rātou tō rātou tohu kāmura, nē, kei te whakaoti nei tō rātou me kī building apprenticeship, nē, ana, ko wētahi o nā kaimahi nō konei tonu, ā, he pai tēnā, nē, nō te mea kāre he rahi ake ēnā tūmomo kaimahi i roto i a Tūhoe. Kia tau te, te, nā whakaotinga o konei, nā, kua tirotiro tonu atu ki te tīmata kura i konei, hei ako wā tātou tamariki. Ko te kāmura kua tīmata kē, ko te wetaha o nā kura ki te tunu kai. Kua mutu te whakarauora whare, ko te mahi ināianei he kai i ana hua. Tāne Karamaina, Te Karere.